Yn enw I yw Aled Pedrick a wi'n chwarae Jessie. Fe'n yw Berwyn Pierce a fi'n chwarae Daf yn Wolf. Ar ddechrau'r drama mae Jessie yn ddyn sydd mewn reolaeth o'i fywyd e. Mae e'n licio creu delwedd perffaith o'r dyn hoiw perffaith o ran I fywyd personol e, I fywyd gwaith e, I di e. Mae popeth amdano sio mae pethau yn edrych. Ar ddechrau'r drama, chi'n gweld cymeriad fi yn Parc Rath a so fi'n gyd pan mae fe fyna. Mae fe gynnar yn y bore a mae fe'n pendroni dros rhywbeth mae wedi wneud. I wneud da'r perthynas e. Mae'n herio beth yw bod mewn perthynas yn gyffredinol, yn sicr beth yw ei fod mewn perthynas hoiw, ac I dechrau cwestiynu yr elfennau ystrydebol yna sydd yn bodoli o fewn y byd hoiw a hyd yn oed o fewn y byd syth hefyd, a dechrau ail sefydlu o ran y gymdeithas ni beth yw bod mewn perthynas, beth yw cariad a siwt ni fynd ar hyd y llwybr yna. Ie, cwestiynu rili, cwestiynu cariad, cwestiynu perthynas, cwestiynu beth yw perthynas. Ie, beth bynnag yw'r perthynas na, mae fe'n fel holi lot o cwestiynau amdano yn bwyty pobl rili a sut mae pobl yn gweithio gyda'i gilydd a os maen nhw.